uooti, vahe ua ai e uooti. Pea ko e fuofua pīsope ʻi Kahoua ʻi he taimi ko eni, ko Sione Maʻake. ʻOku ou salute ki he tamai ko eni, kuo ne tō tau. Ua ʻi he pīsope ʻia Sione Maʻake ko Misinale Vea, ʻoku ne lolotonga hēhē atu ʻi ʻAmelika ʻi he kolona vailasi. Tukuange ʻa Misinale Vea mo tuʻa ko eni ʻoku kalanga fakahohaʻa, ko e fika tolu ia ʻi he pīsope ʻa Kahoua Ua. ʻOku ou kei mālohi pē. ʻE ʻi ai kakai tokolahi he uooti te u tanu ia ʻe au. Neongo ko hoku taʻu 73 eni, ka ko eni ʻoku ou lea atu. Fanongo ka pīsope ka ke tolonga. Talangofua ki ai ka ke moʻui fuoloa. Tama ko ē naʻa ne fetongi au ko e fuʻu pālangi, ko Pīsope Tevenen. ʻOsi mālōlō, naʻe foki ia ki ʻAmelika mālōlō ki ai. Fetongi ʻa Teveneni ʻe Pīsope Vaitai. Ko e pīsope ko eni, ko e tokotaha ia hoʻona kelekele ko ē. Naʻe tānaki tautolu kātoa ki ai ʻo nofo ʻi ai. Matangiake, Mapelu, Kahoua Ua, Kahoua ʻUluaki. Naʻa tau fokoutua kātoa ʻi he ʻapi ʻo Fanongonongo Vaitai, ʻo langa ai e kolo ko eni ko Kahoua. Mālōlō ʻa Fanongonongo, pea ʻoku fai pē ia ʻi heni. Fetongi ʻo Fanongonongo, naʻe fai ia he tokotaha ko Tomu Pahulu, ʻa ena ʻoku ʻela mai ko ē hoku tafaʻaki toʻohema. Fetongi ʻo Tomu Pahulu, he foha ia ʻo Fanongonongo. Ko Fusi Kanatea Vaitai, tuku e maʻu haʻa pele he te u taʻe au ko ē ai. Ko Fusi Vaitai, naʻa ne fetongitongi, ko e foha ia ʻo Fanongonongo. Kātaki pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakanofo he tuʻi ko Maʻu Haʻa Pele. Fetongi ko ē ʻo Fusi, Sione Malamala-Tuʻavao. Pīsope, ʻoku ou salute kiate koe he ʻaho ni. Neongo naʻa ku pīsope he uooti. Neongo naʻa ku fua fatongia lahi he uooti. Neongo ʻoku ui au he taimi ni ʻo ngāue ʻi he temipale ʻo Tonga. Ka te u salute pē au kiate koe pīsope. He ko koe, ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻeku maʻu e ngaahi monūʻia, ʻoku ou maʻu ai e moʻui fuoloa. ʻOfa atu kiate koe pīsope. Fakamolemoleʻi ange au, ʻi heʻeku toʻo e taimi lahi ke u lave ki ai. Meʻa ko ē naʻa ku fai he taimi naʻa ku pīsope ai Kahoua. ʻOku ou fakaʻamu ange pē ke toe foki hotau uooti ki ai. ʻAho 24 ʻo e taʻu kotoa pē, naʻa ku pīsope taʻu ʻe ono. ʻAho 24 ʻo e taʻu kotoa pē, naʻa ku ʻalu pea mo e uooti ʻi Tongatapu ni, ki he kau palesiteni siteiki kotoa pē ʻo hiva Kilisimasi ʻi ai. ʻO aʻu ki he 70, naʻe taimi ko ia, ko Kaʻilipulu, pea mo Vaikalafi Lutui. Naʻa tau aʻu kātoa pē ʻo hiva Kilisimasi ki ai. Mo tala ai ʻetau pōpoaki ʻofa. ʻAho ni, te u lea atu ʻeku pōpoaki ʻofa ki he tangataʻeiki minisitā ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Kae tautautefito ʻeku lea ki he pōpoaki ki he minisitā ʻa hono hoa ʻofaʻanga. Mole ke mamaʻo haʻaku salute ki ha taha. Te u salute au ki he hoa ʻo e minisitā. He ko e hoa e minisitā ʻoku makatuʻunga ai ʻa e lavameʻa ʻa e tangataʻeiki minisitā. ʻOfa atu ki he faʻē ko eni, fakamolemoleʻi ange au. Kae fai ʻetau lotu. Mou kātaki, mou punou he fakatau lotu. Ko ʻemau Tamai taʻengata ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Tulou, tulou kae tapu ʻa ho huafa. ʻAfio mai ko kimautolu eni ko hoʻo fānau. Mau tefua ʻi he malaʻe ko eni ke fakahoko ʻemau fakahoungaʻia ki he ʻofa kuo ke fai kiate kimautolu. Lauitaʻu ʻemau hēhē holo. Ka naʻa ke ʻomi kimautolu ʻo tānaki mai, ʻo mau nofo ʻi he feituʻu kelekele ko eni, ʻo lava ai ke mau fokotuʻu, pea mau ngāue ʻi homau ngaahi fatongia kuo tuku mai kiate kimautolu. ʻOku mau fakamālō ai koeʻuhi ko ha kelekele kuo foaki mai ʻe he fāmili ʻo Vahaʻitonga, ke langa ai ʻa e ʻapisiasi, pea mau nofo ai, ʻo fai ai homau ngaahi tufakanga ke hū ki hoʻo ʻAfio, mo lotua ʻa homau puleʻanga. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e kelekele lelei ʻo e tuʻi, ʻo e tama ko Tupou Ono, kuo ne foaki pea laumālie lelei ke mau fokoutua ai ʻo ngāue ʻi ai. Tamai, te mau tangi he ʻaho ni ki hoʻo ʻAfio ke ke ʻaloʻofa ka ke tokoni mai. Tāpuekina ange ʻa kimautolu ko e kakai kotoa pē ʻi he konga kelekele ko eni ʻi he malaʻe ni ʻi he ʻaho ni. Tāpuekina makehe siʻemau pīsope, ke ne maʻu ʻe ia ha poto, ha ʻilo, ke ne maʻu ha ivi mo ha mālohi, ko e fatongia kuo ke fakafalala kiate ia. Tuku mai kiate kimautolu ke mau maʻu ha telinga ke fanongo, ha loto ʻoku ʻataʻatā, ke mau tali e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fakaʻanaua ki ai pīsope ke mau ngāue ki ai. Ke lava ke mau ngāue, ke mau aʻusia ʻa e taʻu kahaʻu ʻi ha polokalama tatau, ha polokalama ʻe toe fakaʻofoʻofa ange, ke hoko ko homau fiefiaʻanga. Tamai, ʻoku mau kole ki hoʻo ʻAfio, ke ke tāpuekina makehe ʻa e Minisitā Poasi Tei, kae ʻumaʻā hono hoa ʻofaʻanga, ʻoku na meʻa ʻi heni, ko e fakalāngilangi, mo e fie kau fakataha mo kimautolu, ʻi he ngāue ʻoku mau fai. Mau kole ki hoʻo ʻAfio ʻe Tamai, tāpuekina pea maluʻi ange siʻona fāmili, ʻena fānau, ʻa e mokopuna, ke ʻoua naʻa nau faingataʻaʻia pe hoko ha lavea ki ai, ʻi he taimi ʻoku na mavahe ai mei ʻapi. Ka ke fakafoki lelei ʻa kinaua, ke na lava ke maʻu ʻa e fiefia mo siʻona kiʻi fāmili. Mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni, mo e ngaahi tāpuaki kehe ʻoku ke finangalo ke foaki mai kiate kimautolu, ke mau fakamanatua ʻaki ʻa e ʻaho ni, ke mau maʻu ia ʻi he ʻofa mo e fakaʻapaʻapa lahi ki hoʻo ʻAfio, ʻi he loto māʻulalo, huafa ho ʻAlo ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Kole fakamolemole atu. He kuo hanga ʻo kiʻi veuki e taimi ko eni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kōmiti. ʻEiki pē Minisitā, koeʻuhi ʻoku ke meʻa heni pea mo ho hoa, ka ʻoku sai pē he ko au ʻoku ou tokangaʻi ʻetau polokalama. Fakamolemole atu, naʻa ku fie matamuʻa atu. Ke ke meʻa mai mo ho hoa, ke puhi ʻetau kehekehe. Koeʻuhi ko hoʻomo meʻa heni, te mau ʻoatu e fakaʻapaʻapa makehe kiate kimoua. Ke mo afeitaulalo, ʻEiki pē Feituʻu na. Ke mo meʻa mai ʻo puhi e kehekehe ʻaho. Mālō. Kahoua, teuteu mai homou leʻo lahi taha ki heʻetau foʻi hipihipi ʻe tolu ka hili ʻeku hiva atu e birthday. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e talatukufakaholo ʻo e puhi ʻo e keke. Pea ko ia ko ha fuʻu tāpuaki mahuʻinga moʻoni ke make wish ʻa e minisitā mo hono hoa, pea mo e ongo pīsope, maʻatautolu kātoa ki heʻetau fonongaʻanga ko eni. Kae ʻoua leva kuo tau toe aʻusia ha toe ngaahi taʻu peheni ʻi he kahaʻu. Tutu e keke. Nati. Tutu e keke. Tutu e keke. Tutu. Tutu e keke. Happy birthday. birthday Kahoua. Happy birthday Kahoua Ward. Happy birthday Kahoua Ward. Happy birthday Kahoua Ward. Happy long life Kahoua Ward. Happy long life Kahoua Ward. Happy long life Kahoua Ward. Happy, happy long life Kahoua Ward. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Toe pasipasi makehe mai ki he kau make wishes. Fakamālō atu ʻi he lava hono fakatapui pea mo e puhi ko ia ki he ʻaho taʻu 50 e Uooti Kahoua. ʻI ai pē kiʻi meʻa makehe ʻoku ou fie fakamanatu atu, ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā ho hoa, kae pehē foki ki he kāinga kotoa pē ʻi heni. Mou mamata mai ki he tēpile ko ē. Ko ha niʻihi ia ne fakaafeʻi he tangataʻeiki pīsope ke hoko ia ko e kau fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Kapau te mou vakai atu pē ki honau fofonga, ongo ngataʻa ʻaupito. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau longomoʻui mo ongo ngataʻa pehē ai. Nau hoko pē nautolu ki he pīsope mālōlō Fīnau Naʻa. Ko e, naʻe fai ʻemau kiʻi fokotuʻutuʻu ki he kiʻi polokalama ko eni hono fakaʻasenitaʻi mo palani. Ne kole mai e Palesiteni Fineʻofa, ko e ʻofefine ia ʻo Pīsope Fīnau Naʻa, ʻoua naʻa ʻoange ha faingamālie ke lea ai. Ka ʻi he ʻaneuhu, ko au pē pea mo e pīsope lolotonga pea mo e pīsope mālōlō Fīnau Naʻa. Kole mai ʻa Fīnau Naʻa, mai ange ʻasenita ke u kiʻi vakai ki ai. ʻI he taimi naʻe vakai hifo ai ʻa e pīsope mālōlō ki he ʻasenita, ʻoku ʻasi pē ai ko ia te ne fakahoko e lotu fakatapui. Kole fakahangatonu ai pē ki he pīsope, Pīsope, te u fai ʻe au e ʻuluaki manatu melie. Pea ʻoku fakangofua ʻe he pīsope, ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau lau ki ai. ʻOku tau ʻi heni foki mo e kau pīsope mālōlō ʻi he Uooti Kahoua Ua. ʻE ʻoange e ʻuluaki faingamālie kia Tomu Pahulu, ke ne kātaki ʻo fai ha kiʻi lea mo ha kiʻi manatu melie. ʻOku ou tui pē mahalo ko e tokotaha ko eni ne kau ʻi hono fokotuʻu e uooti, ka ʻoku ne kei ʻi heni pē mo kitautolu. Ka hili e lea Tomu Pahulu, te tau fakaafeʻi ʻa Maʻu ki Haʻapele Tekiai ke fakanofo, ʻa ko Fusi Vaitai ia, ke ne fai e lea ua. Ka ko e kole atu ʻetau lea, miniti pē 7, ʻoua toe ʻova ai. Pea ka hili ʻetau ongo lea ko eni te tau toki hoko atu mei ai. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni. ʻAtā muʻa mo e motuʻa taʻeʻiloa ko eni ke ne fai ha kiʻi fakahohaʻa atu. ʻOku ou ongoʻi lahi ʻaupito e faingamālie kuo tuku mai Pea ʻoku ou ʻilo, mahalo kapau naʻe ʻikai e fatongia ne u maʻu ʻi he tuʻunga kimuʻa, heiʻilo pe te u lava lea. Ka ʻoku ou fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e fakaaʻu mai ʻeku moʻui ʻo u aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou fie fakatapu atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kalauni, kae ʻumaʻā hono hoa ʻofaʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē te u vahevahe ha kiʻi meʻa siʻi pē pea u tangutu leva ki lalo. Ko e konga pē eni ʻa e ngaahi manatu melie naʻe fakahoko ʻe Pīsope Naʻa. Tokotaha ko eni naʻa ku hoko ko hono tokoni ʻi he taimi lahi. Pea tukuange au. Ne u maʻu pē ha faingamālie ʻo ngāue pē he loto uooti, ʻo u hoko ai ko ha faihiva. Ko e hoko ko ē ko e faihiva ʻa e uooti mei he taimi ko eni ʻo Fīnau Naʻa, ʻo hokohoko mai ai ʻi he kau pīsope mei he tuʻa ʻo Fīnau, ʻo aʻu mai ki hotau pīsope lolotonga. ʻOku ou kei hoko pē ko e faihiva. ʻIkai ke ngata ai, ne hoko mai ʻa Pīsope Vaitai, pea mo Pīsope Tuʻavao, ʻetau pīsope lolotonga, ko ha ongo tokoni ia kiate au, ʻi he taimi ne u hoko ai ko e pīsope. Naʻe tukuange au, pea hoko hake leva, pea ui leva Pīsope Vaitai. Taimi naʻe tukuange ai Pīsope Vaitai, pea ui leva Sione Tuʻavao, ʻa e pīsope ko ē he taimi ni. Ko ia ʻoku ne kei leleakiʻi e fuka ko ia ʻi he uooti. ʻOku ou salute ki he kau tangata ko eni. Ko e kau tangata maʻongoʻonga. Neongo ʻoku ʻi ai homau ngaahi vaivai, ka ʻoku ʻikai ke mau lau e ngaahi tuʻunga ko ia, ka ʻoku mau feinga he taimi kotoa pē ʻemau moʻui ke fakahaohaoaʻi ʻa kimautolu, ke mau hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga hono ohi, faleʻi ʻa e kāingalotu ko eni, ke nau hoko ko e tangataʻifonua lelei, ke nau hoko ko ha kakai lelei ʻi he ongoongolelei ko eni, mo ha faʻifaʻitakiʻanga ki he tokotaha kotoa pē, tautautefito ki he ohi hake ʻenau fānau ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e ongoongolelei ko eni. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ku manatuʻi ʻi he kiʻi uike ko eni kuo toki ʻosi, naʻe lea ʻaki ʻe he pīsope, ʻo ne pehē, ko e fakaafe fakalāngilangi ki hotau ʻaho, ko hono ʻomai ʻa kinautolu ko ia ʻoku māmālohi ko ia ʻi he siasi. Kau toe ʻai mahino atu kia kinautolu ʻoku nau kei mama kava, kava mālohi, ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau ifi tapaka, mo ha niʻihi pē ko ha kāingalotu ʻoku ʻikai ke nau fuʻu mālohi fau he ongoongolelei, ke fakaafeʻi kinautolu ke haʻu kia Kalaisi, pea hoko haohaoa. ʻIkai ko e meʻatokoni ʻoku ʻuhinga ai e fakaafe, kae fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē ʻoku māmālohi ke haʻu kia Kalaisi, pea hoko haohaoa. ʻOku ou fakamoʻoni atu kiate kimoutolu, ʻoku moʻui e ʻOtua. Ko hono siasi eni ʻoku tataki ia ʻe ha palōfita, ʻo tukuʻau mei ai ʻo aʻu mai ki he pīsope ʻo e ʻaho ni. Ko e maʻu mafai pule ia ki he uooti Kahouaua, ʻoku hoko ia ko e Mōsese ki hono tataki e fononga ʻa haʻa ʻIsileli, mo hono feingaʻi ke fakafoki mai ʻa e haʻa ʻIsileli ke haʻu kia Kalaisi pea hoko haohaoa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Ko e naʻe tuku mai foki e taimi ke fai e lea, ka ʻoku ʻikai ke u toe manatuʻi pe ko e miniti ʻe fiha naʻe tala mai. Miniti ʻe taha, tā ko ia. Ko e lahi e meʻa ʻoku ou fie lea ki ai pea ko e fakamolemole pē ki he pīsope. Naʻa ʻova atu he miniti ʻe nima ki he fakahohaʻa. Ka koeʻuhi ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he polokalama ko eni. Ko e motuʻa ni ʻoku māʻulalo ia ki he niʻihi tokolahi. Ka ʻoku ou fie fakafeʻiloaki atu au kia moutolu. Niʻihi ko eni he ope. Ko e pīsope mālōlō ʻa Kahoua. Pea ko e pule kolo au he kolo ko eni. Ko e sea au e Kōsilio ʻo e Tongatapu 6. Kapau ʻoku teʻeki ke mou ʻiloʻi ʻoku fuʻu māʻolunga ʻaupito he puleʻanga. ʻOku ʻikai pē ke maʻu ha vahe ia ai. Kanongi ʻaki ʻa e hoko ko e matāpule ʻa e maʻu tofiʻa, ʻa Lavaka. Maʻu ʻi Haʻapele, ka ʻoku teʻeki ai ke fakanofo. ʻOku ou tui pē ʻoku fiefia pē kāinga Poasi, ʻoku nau ʻilo pē nautolu hoku natula. ʻOku ʻikai ke u ʻita au ko ha taha. Ko e tokotaha ko eni longoaʻa atu ko eni ko e lahi ia ʻia au. Ka ko e fefine ia. Ka ko hoku tokoua. Ko e ʻaho ʻe taha naʻe fai e meʻa fakaʻeiki. Pea naʻa ku fanongo ai pea ʻeke ange he tangataʻeiki pe ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu ai ki ai. Pea talamai he tangataʻeiki, ʻoku ʻi ai fāmili ke hā? Pea tala ange ko e meʻa naʻa ku fanongo he letiō, ʻoku ʻi ai e tauputu naʻe kau ai ho hingoa, pea ne talamai, ʻoku ʻilo ho fāmili, kakai ko eni ʻoku nau nofo mo koe. Kapau ʻe ʻi ai ha ʻaho te ke masiva ai pe te ke fiemaʻu ha meʻa, ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe heʻeku tamai ʻo ʻomai e kakai ko eni ko fāmili. ʻOku ʻi ai e vaitupu ʻe ua naʻe tuʻu he ʻapi ʻoku mau nofo ai. Ko e taimi naʻa ku mali mai mo hoku hoa, toki fakatokangaʻi ʻe au ko e meʻa ʻoku fehiʻa taha e longoaʻa ko eni taimi mohe. Pea ko e vaitupu ko ia naʻe moʻui ai e tafaʻaki ʻe taha e uooti ko ē. Pea naʻe kole mai hoku hoa kiate au ke u ʻalu muʻa ʻo talaange ki heʻenau kōmiti vai ke tāmateʻi e vai. He ʻoku longoaʻa he ko e mīsini tīsolo. Pea u haʻu leva ʻo ʻalu ki he tangataʻeiki. Pea naʻa ne hanga leva ʻo hako e lēsoni kiate au. Naʻa ku talaange ki ai, fakangofua ʻe koe e kakai ko eni ke nau ō mai ʻo vili vai hotau ʻapi. Pea ʻikai ke nau ʻomai ha pamu ʻuhila ki ai. Ka nau ʻomai e fuʻu mīsini ʻo longoaʻa, houa ʻe 24, ʻikai ke lava hoku mali ʻo mohe. Pea ne talamai leva kiate au, tangutu foki ki lalo ena. Te u akoʻi koe ke ke poto he tauhi kakai. Talamai ange kiate au e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Ko e longoaʻa ho telinga mo ho mali, pe ko e moʻui e kakai ʻoku nau moʻui mei he vai. Pīsope, naʻa ku foki ʻapi. Naʻe ʻikai ke toe lava ʻo lea. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fakamanatu e taʻu 50 ʻo hono fokotuʻu e uooti Kahoua. Naʻe sile mai kiate au ʻa ʻInoke Kupu ʻene kei palesiteni siteiki. Vaikai, kapau ʻe tuku hoʻo fakakata, mahalo pē te ke toe sai ange. Pea u talaange he palesiteni, ko ʻene tuku pē ʻeku fakakata ko ʻeku mate ia. Te u fakakata pē, mo fai pē meʻa naʻa ke talamai. He ʻoku ʻikai ko ha tangata loto mamahi au. Taimi naʻe pīsope ai ʻa Fīnau Naʻa, naʻa ne ui au ko e kau he kau tokoni kalake. Pea naʻa ku tūʻulu atu ki he tēpile ko ē pīsope. Ne fiemaʻu ke ne fakamoʻoni e meʻa, pea ko e taimi naʻa ku paasi atu e laʻi pepa, ne pukepuke e stapler. Pea fehuʻi mai he pīsope kiate au, Masiʻi, ʻe lava tuku hoʻomou longoaʻa he malaʻe tenisi? Pea u talaange, ʻoku ke ʻilo e longoaʻa, ko hono fafangu e niʻihi ko ē ʻoku mohe. Ko e taimi ko ē naʻa ku sio ki ʻolunga pea u punou ki lalo, ko e tuʻu ia e stapler hoku ʻulu. Naʻa mau toe feinga leva ke toʻo e foʻi mahafu e stapler mei hoku ʻulu. Kāingalotu Kahoua, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Naʻa mou ʻilo lelei pē ke mou ʻi he tangataʻeiki. Naʻe teʻeki ai toʻotaha ke u hū au ʻi ha loto fale ke u fakaehoaua ʻi ʻapi. Ne puʻaki toʻotaha mai e fifita loloa ia kiate au. Fusi, Talu ʻemau tupu ʻi Kahoua ni, teʻeki ke haʻu ʻo fakahaua ha ʻapi. Pe te ke haʻu ʻo fakateteʻe mai ko e ʻapi eni hoʻo tamai. Ko e ʻaho ni Kahoua, ʻoku ou loto fiemālie ʻe Tupou Ono ke tofi hotau ʻapi. Pea ʻoku tau maʻu ia ʻo taʻengata. Ko e tāpuaki e ngāue ʻetau fanga kui. Naʻe ʻikai ko ha tāpuaki e ngāue ʻemau fāmili. Ko e tāpuaki ʻetau fanga kui, pe ko fē pē ʻa e tokāteline naʻe feilaulau ai, pe ko fē pē ʻa e kautaha lotu naʻe lotu ai, ka naʻe tui ki he ʻOtua ʻoku moʻui. ʻUhinga ia ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, Pīsope. Mahalo pē te u fai ʻa e talanoa fakatuʻa ko eni. ʻUhinga pē ʻEiki Minisitā ʻoku fiefia e pīsope he hoʻo meʻa mai. ʻOku ʻilo ia he taha kotoa pē ʻoku kau ki he siasi. Te mau fai mautolu e meʻa ko e kātoanga, ʻoku ʻikai ke mau anga mautolu ki ai. Kae ʻoua pē naʻa fou mai ha taha, ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi homau funga vaka. Kuo hangē ko ʻoku mau vale he fiefia, ke talitali fiefia e taha ko ia. ʻIkai ko e ʻuhinga ko hoʻo ʻEiki Minisitā, ʻikai ko hoʻo fakafofonga Fale Alea. Ka ʻoku mau fiefia ko e loto tō ha taha ke ke meʻa mai mo hohoa he ʻaho ni. Pea muimui ai e toketā ke haʻu ke kaungā kau fakataha mo kimautolu. Fakaʻosi pea u nofo ki lalo. Naʻe teʻeki ai tuʻo taha ui ʻeku tamai au ko ha konga koula. Naʻa ne ʻosi puʻaki ki he kakai ʻo e feituʻu ko eni. Ko ʻeku konga koula ʻa e tokotaha ko eni ʻoku pīsope he taimi ni. ʻOku ou moʻua tāufuʻua lahi ai. Pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne ui ai au ko ʻene konga koula. Pea ʻoku ou fakamoʻoni he ʻaho ni. Lahi e ngaahi fāmili kuo nau fiefia. Lahi e fāmili kuo nau sio mata he ngaahi tāpuaki ʻo e ongoongolelei. Ko e ʻuhinga pē ko hoʻomou talangofua ki he kau pīsope. ʻOku ou fakamālō ai kia kimoutolu kāingalotu. ʻOku fuʻu lahi e fakalāngilangi kuo mou fai ki he fāmili Vaitahi. Ka naʻe ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe taha te mau teitei fai kimautolu ko homou ngaahi fāmili. Ko e ʻOtua pē taha naʻa ne fai e ʻofa ko ia. Pea ko e ʻOtua pē taha ke tau fakahoungaʻi. Ko ia pē ʻoku ou lotu ki ai, ko ia pē ʻoku mou lotu ki ai, tau foaki pē ki ai e lāngilangi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki pē ʻeku talamonū atu kia kimoutolu. Kuo tuʻo fiha eni ʻeku kole atu kia kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou toe fili au ko hoʻomou pule kolo. Ka mou kei fili pē Fuʻuvale ke pule kolo. Ko hono ʻatunga eni, ko hoʻomou toutou lāunga mai pē kiate au, ʻikai ke tuʻusi e vai ʻa hai, mo hai, mo hai. Ka te u tala atu kia kimoutolu e fakapulipuli. Naʻe ʻikai akoʻi au heʻeku tamai ke u tuʻusi ha vai ha taha. Ko e ʻaho pē te mou tukuange au mei he pule kolo, ko siʻeku toki lava ia ʻo tuʻusi hamau angavai. Māhina hokohoko eni ʻe tolu ʻe tuʻusi ʻemau vai. Naʻe ʻikai ke lava ʻo totongi. ʻEiki Minisitā, ko e paʻanga kuo foaki he puleʻanga ke fakaʻinasi e kāinga ʻo Kahoua, ʻoku mau totongi ʻaki pē ʻemau vai. ʻOku mau fakafalala pē kia mautolu. Pea fakataha mo homau ngaahi fāmili ʻoku nau ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, mo e ngaahi fonua muli. ʻOku ʻi ai ʻemau fānau ʻoku nau ʻofa mai kia kimautolu. Ko e taimi ʻoku mau fakatangi atu ai, ʻoku nau ʻofa mai kia kimautolu. Mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu, ki he tēpile ko ē, mahalo kuo sio mai ʻEiki Minisitā ki he tēpile ko ē. Naʻe ʻuhinga ia ki he tēpile ko ē ʻoku ke vakai lelei hake ki ai. Ko e kau fakaʻofa lāngilangi ē. Ko e fānau ē naʻe ʻuhinga Pīsope Pahulu. Ko e fānau ko ē, fānau pē ʻa mautolu. Ko e fānau ē ʻoku mau tuku taufetuli holo he pō Falaite. Ko e fānau ē ʻoku nau fakaulu holo he kolo. Ko e fānau ē ʻoku lama ko ē ʻe maʻu ko ē ke fakaʻilo nautolu. Ko ē ʻoku nau tangutu lelei mai pē ko ē. Ka kuo hanga he pīsope ia ʻo liliu. ʻOku ʻikai ke mau toe fehiʻa mautolu kia nautolu. Nau ō mai nautolu ʻo maʻu e fuʻu tēpile mahu, ka mau kai pōulu kimautolu. Ko e fakahā ia kia kimoutolu, ʻoku mau fiefia ʻi hoʻomou ʻi heni, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Pīsope, mālō ʻaupito e fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne tāpuakiʻi hoʻo moʻui. He kuo liliu lahi e kāinga. Pea ʻoku ou fiefia, he ʻoku ou poupou atu ki he ngāue ʻoku fai. Te ke tuhu ki he hahake te u ʻalu ki ai. Pea kapau te ke tuhu ki he hihifo, te u ʻalu ki ai. Te u ʻalu fakataha mo Fīnau mo Tomu ʻoku mau ʻi heni. Neongo e humu, mo e neongo e piko homau nima, mo e piko homau vaʻe, ka ʻoku mau kei ʻalu pē. Pea ʻoku neongo pē ʻoku mau fēfē, Fīnau, ko ʻeku ʻuhinga au kia koe ki ho nima. Neongo ʻoku moʻoni, ka te mau ketu pē, mo lue pē. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu. Takapu, mālō e fai e fatongia. Mau ʻofa lahi eni kia koe Tuʻi. Neongo ʻoku ʻikai ke ke ʻi heni. Puna kapakau taha e pīsope ko e māhina eni ʻe fiha teʻeki ke ui hano tokoni. Sai pē pīsope ʻoku ke fakakaukauʻi lelei pē ho tokoni. Fiemaʻu ha taha loto lahi tatau mo e tangata ko ena. Takapu, mālō ʻaupito e fai ʻetau ngāue. Ka ke fēfē ke feifeinga atu ke feinga ke fakanofo hoku hingoa, ka lava ke kakato ʻetau ngāue. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Fakamālō atu kia Tomu Pahulu, pehē foki kia Maʻu ki Haʻapele ʻi he lea fakaʻofoʻofa naʻa mo fakahoko. Maʻu ki Haʻapele, ka hili pē ʻetau polokalama ko eni, te mau fakanofo ai pē koe ki hoʻo hingoa matāpule. Ko e fakatonutonu atu pē ki he niʻihi ʻoku meʻa mai mei he tēpile fakalāngilangi, kuo ʻosi tuku e ifi, tuku e inu, Sāpate te tau kātoa ʻi falelotu. Ko e kiʻi fakatonutonu pē. Ko e faingamālie ko eni, kole fakamolemole pē ki he ʻEiki Minisitā. Ko e ka tokotaha ngutupoto au he lea fakamatāpule, ka ke meʻa mai muʻa ʻo toʻo ha koloa maʻa e kāinga. Pea ka hili ia te tau fakaafeʻi e pīsope ke ne fai ha lea maʻa kitautolu. Pea ka hili e lea, te tau tuku leva e faingamālie kia Naʻati Naʻa ke nau fakahoko atu e ouau ʻekeke. Ka kimuʻa ke fakahoko e lea, fakaafeʻi atu e kuaea Tupuʻa Ua ke nau fai ha hiva maʻa kitautolu. Tau toki hoko atu. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu atu ki he haʻa taki fonua, matāpule. Tapu atu ki he pīsope, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, kau pīsope mālōlō. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Tapu atu ki he kau hiva ʻeiki mo e fiefia lahi. Hiva mālie ʻoku tau fanongoa. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he tala kakato ʻo e fonua mo e lotu he kelekele ʻeiki ni, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fai atu ha kiʻi fiefia pē. ʻOku ou fakamālō ʻaupito he vahe mai ki he faingamālie ko eni ke fai e fakahohaʻa ni. ʻIkai ke u ʻamanaki au ʻoku ou hanganoa e talanoa mo e pīsope ia, tā ko ʻeku fakakaukau ʻa e kau fai polokalama ia ke fakakoloa e motuʻa ni. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ai. Ko e ʻaho ni, naʻa mau lele atu ai pea mo e Toketā mo Leonaitasi pea mo e pule kolo, pea mo e konga e kau ʻōfisa kolo, ki Lomaiviti, pea mo Lakepa. ʻI he polokalama tatau pē naʻa mau ʻi heni ai ʻi he ʻaho Mōnite. Ko e polokalama pea mo e kau toulekeleka mo e kau faingataʻaʻia e ngaahi kolo, pea mo fai pē kiʻi fakamālō kia kinautolu, pea mo e kiʻi meʻaʻofa. Ko e tatau pē taʻu kuo ʻosi mo e taʻu ni, ko e fakakoloa ia ki he motuʻa ni kae ʻumaʻā hoku hoa, ko e matakali holo ʻo feʻiloaki mo e kau toulekeleka ʻo e vāhenga. Pea ma talanoa ʻanenai naʻe ʻosi e kiʻi polokalama pea ma foki ki ʻapi. Pea talamai ʻeku hoa, ʻoku lahi ʻeku hohaʻa ke fakamāʻopoʻopo hotau ʻapi, ʻikai foki hamau taimi ʻo mautolu ke mau nofo ʻi ʻapi. Pea ko ʻema fānau, ko e konga ʻoku ngāue, pea ko e konga ʻoku nau ʻā pē nautolu ʻo fononga ki he ngaahi polokalama ʻa e Potungāue Talavou, pea mo e fai ʻenau ngaahi ako faiva, mo e ako e fanga kiʻi action songs, mo e meʻa ki he polokalama ko eni ʻo e Kilisimasi. Pea ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te mau fakataha fakalelei ai ki ʻapi. Ko ʻemau toki fakataha pē ki he poʻuli ʻo mohe. Ko e konga ia ʻoku toki ʻalu ange pē ʻeku hengihengi. Pea ne talamai kia au heʻema foki atu ko eni pea ma toki lele mai ko eni. ʻOku ou toki fakakaukau hake foki ko hotau fāmili, ko e fāmili ʻoku nōmolo. Ke tau ō mai ʻo fakamāʻopoʻopo lelei pea nonga hotau loto, pea maʻu hotau ivi, pea tau nofo maʻu heni ʻo teuteu ki he Kilisimasi. Ko e fakakoloa ʻo e Kilisimasi, ko ʻeta Kilisimasi ʻataua eni. Ko hono fakakoloa kitaua he kau toulekeleka, ʻeta takai holo. Pea ʻoku ou tui te u lava talaloto atu, fakataha mo Leonaitasi, pea mo homou pule kolo, mo e kau ʻōfisa kolo. ʻOku hoko e kiʻi polokalama ko eni mo e kau toulekeleka, kau faingataʻaʻia hotau vāhenga, ko e fakakoloa lelei taha ia ki he motuʻa ni, ʻi he taimi Kilisimasi. ʻOku toe pē kolo ʻe tolu. Pea naʻa ku kole pē ki he pule kolo, ko homou pule kolo foki ko ia ʻoku sea he taimi ni he kōsilio. Kiʻi tō tau e sea motuʻa, pea ko ia eni ʻoku sea. Pea naʻa ku kole ange ki ai, ko e taha e ngaahi kolo, naʻe totonu ke fai ia ʻi he Tokonaki uike kuo ʻosi, ko e kolo lahi foki ka Houma ia. ʻOku ʻikai ke u loto, ʻoku ou fakaʻamu pē naʻa lava ke kakato kātoa kimuʻa he Kilisimasi. Naʻa faifai pea toki fakahoko e polokalama ʻa Houma ʻo nau kiʻi ongoʻi, ʻo toki fakahoko ʻenau polokalama nautolu he ʻosi e Kilisimasi. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue ko ia te mau feinga ke fakakakato ʻapongipongi. Lolotonga e polokalama ko eni he Mōnite pea mo e kau toulekeleka, naʻe ʻilo ai he motuʻa ni hono fakahoko mai he kau fefine ʻa hoʻomou polokalama ko eni. Ko e taʻu eni ʻe 50 ʻa e uooti ko eni. Pea naʻa ku talaange pē kia nautolu, kapau naʻa ku ʻilo, naʻa mau polokalama, naʻe toloi e polokalama ke mau toki polokalama mai pē he ʻaho ni ki heni, mo kātoangaʻi ai pē hoʻomou uooti. ʻA e taʻu ʻe 50 ʻa e uooti. Ko e taimi ko ē naʻe fakamatala ai ʻanenai ʻe he pīsope mālōlō, ʻa e tukufakaholo mai kamataʻanga ʻo e feohiʻanga lotu ni, pea mo hoʻomou nofo. ʻOku ou ongoʻi au ʻoku fakakoloa makehe ia. ʻOku siʻisiʻi ʻaupito ha ngaahi kolo ia ʻoku nau kei maʻu e fakamatala kakato ko eni mei he kamataʻanga ʻo e kolo ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Pea ko e hisitōlia ʻo e kolo, ʻoku hangē pē ia ko ʻIsileli, ko e politikale mo e lotu naʻe tatau pē naua. Naʻe faʻu pē ia ʻe he kakai tatau pē. Pea ʻoku pehē hoʻomou nofo heni. Ko e kāingalotu pea mo e kolo ni, ʻoku ʻikai ke lava fakamakehekeheʻi hono hisitōlia. Kia au ko e fakakoloa moʻoni moʻoni ia. Mau nofo mautolu he ngaahi kolo, pea mou meaʻi pē moutolu he ko mou toki meʻa mai pē foki ka naʻe ngaahi feituʻu naʻa mou ʻi ai. Mau nofo mautolu he ngaahi kolo ʻoku ʻikai ke mau ʻilo mautolu hono hisitōlia totonu. Ka ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku kē kāinga ia pe ko hai e kāinga totonu ko ē kolo. Kapau ʻe fakatotolo fakalelei ia ʻoku mau toki haʻu kātoa pē mautolu ia ki he ngaahi kolo ko ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha totonu ia he ngaahi kolo ko ia. Pea ʻoku ou māfana ʻaupito hoku loto ʻi he laulau maʻuloto mai pē he tangataʻeiki ʻa e kau pīsope talu mei he kamataʻanga ʻo e ʻapisiasi ni pea mo e uooti ko eni. ʻI he fanongo ki he ngāue naʻa mou fakahoko, ʻo mou fanga tamai, ka ʻoku aʻu mai eni kia kimoutolu, ʻo moutolu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene fakatolonga kimoutolu pea ʻoatu e ivi lahi mo e loto lahi ke mou fāʻūtaha e kāinga ko eni ʻo langa homou uooti. Ka ʻoku mou aʻu mai ki he tuʻunga ʻoku mou ʻi ai he ʻaho ni. Ka ʻoku moʻoni ʻa e lau ʻa e tangata toutai ko e ʻEiki pē. ʻOku ʻikai ke ngalo he motuʻa ni ʻa e toki kātoangaʻi ko eni e langa ʻo e fale ako foʻou, pea ʻoku hangē ko e langa ko eni ʻoku fakahoko he taimi ni, ʻoku kau homou ʻapiako, mou toe monūʻia e kau he bathroom foʻou, pea ʻoku ou tala pē ki he pīsope. ʻOku fiemaʻu pē ke toe ʻi ai ha tau kiloki ako ʻe taha. Hangē ko e fakalakalaka ko eni ko ē ʻo e kinitakāteni mo e form one ki he taʻu foʻou. Kuo pau foki ke tau fakafekiki kitautolu ke tau kau ai. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou toki fakakaukau he taʻu tohi ʻanenai. ʻOku kau eni ia he kiʻi kolo foʻou, ʻoku fuʻu vave ʻalu ʻa e fakalakalaka. Mahalo ʻoku fuʻu tokolahi pē homou kau pīsope ʻamoutolu pea sai pē hoʻomou lotu ʻamoutolu. Naʻe kamata foki ke hala ʻeku maʻu ʻaku. Meimei pehē au ia ko e tokolahi taha heni, ʻoku tatau pē ia mo Fusi mo Leini. Ka ko ē ʻoku fakamātoato ʻaupito pē hoʻomou lotu ʻamoutolu. Ko ʻeku lele mai pē ko ē ʻanenai, ʻo sio ki he laku ʻa e Pate Kailao, ʻo pehē ni, mani, monūʻia kahoua ni. Kuo nau maʻu ʻe nautolu ʻemau faiako Kailao, ʻikai pē toe lava ha Kailao ʻi hoʻo fua. Fakahua pē foki, ka ko Leini ʻemau faiako Kailao. Pea ko e ʻuhinga foki ko ʻenau ʻi heni ʻanau, ko ʻemau faiva ko ē ʻa e ʻapiako mo ʻemau fanga kiʻi meʻa fakakolo ʻoku ou faʻa fai, taimi naʻe kei ʻi ai ʻa Leini mo ʻAlisi, pau pē ke ʻi ai ʻemau kiʻi kau Kailao ʻamautolu. Ko e taimi ni ʻikai pē ke toe lava e faiva ko ia, ka ʻoku mou monūʻia ʻaupito kimoutolu. He naʻe fai hake foki ʻa e talanoa ko ē he tau kātoanga he ʻaho. Pea meʻa mai e tangataʻeiki pīsope mālōlō, ʻoku ʻi ai haʻamou faiva tuʻufonua heni. Pea ʻoku ou fakakaukau au pe ko e hā e faʻahinga faiva, tā ko e ʻuhinga ʻanai ki he Kailao. ʻA ia kuo ʻosi tuʻufonua ʻaupito ia heni. Ko e ngāue ko ē ʻa e motuʻa ni he vāhenga ʻoku ou fiefia maʻu pē he fou mai kia kimoutolu. ʻOku ou ʻilo pē foki au ko e kiʻi fale kalapu, ko e Uēsiliana foki ngofua pē ʻa e inu kava ai. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi palepale faikava ʻi Hofoa. Ko e kiʻi ʻapi pē ia ʻa e tangataʻeiki. Ka ko e talu ʻene moʻui mai ʻo aʻu eni ki heʻene mālōlō, ʻikai pē toe mavahe e kau inu kava ia mei ai. ʻO ko ʻene faingamālie pē ko e ʻalu atu ʻo mau pōtalanoa ai. Ka ko e tokolahi taha he kau inu kava ko ē, ko e meimei ko e tamaiki ʻa homou siasi. Naʻa mau ō mai mautolu ʻo nofo homau ʻapi. ʻApi ko ē ʻa e tangataʻeiki he taimi ni, manatuʻi ko Hofoa ia ko e foʻi kolo pē ia ʻi loto. Pea ʻi ai mo e kiʻi kau nofo ʻi he veʻehala, ʻi he hala hihifo. Ka ko e kiʻi foʻi konga ko ē naʻa mau ō mai ʻo nofo ai, ʻoku kaungāʻapi foki ia mo e Siasi Māmonga ʻi Hofoa. Ko ʻemau tutupu ko ē homau ʻapi, naʻa ku maheni ange au mo e tamaiki ko ē Siasi Māmonga ʻi he tamaiki ko ē he Uēsiliana, he naʻa mau nofo fakataha pē mautolu. ʻA ia ko ʻemau malaʻe vaʻinga mautolu e malaʻe tenisi ko ē ʻa e siasi, kātoa e ʻū activity ʻa e siasi talu ʻemau tupu hake he maheako. ʻOku mau kau holo pē mautolu, ko e kai ʻaisikilimi pau pē ke mau ʻi ai mautolu. ʻI he pō kotoa ʻoku fakahoko ai. Pea mau vāofi ai pē mautolu mo e fānau homou siasi. Talu ʻemau tutupu hake. Ka ko ʻeku fononga holo ko ē he vāhenga, ʻoku angaingofua pē ki he motuʻa ni ia ʻa e talanoa ko ē mo homou kau pīsope, mo e talanoa mo homou kāingalotu. ʻEku fononga holo, koeʻuhi he naʻa ku tupu pē au ia ʻi he ʻātakai, naʻe fakafaingamālie e meʻa, ka ko e tokolahi taha ʻoku kāinga ʻoku ʻi ai ʻoku nau ʻi he Siasi Māmonga ʻi Hofoa. Ka kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu hoʻomou loto lelei ke ma lava mai pea mo e hoa, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē he ma ʻasi noaʻia mai ko homou kātoanga. Ka naʻe mahino pē ki he motuʻa ni homou kātoanga, pea u talaange pē au ki he kau toulekeleka, pau pē ke ma haʻu maua ia. ʻE ʻosi pē ʻemau kiʻi polokalama mautolu ia ko ē ʻi Lakepa, ʻoku kei taimi lelei pē ia, pea te ma tuli mai pē maua homou polokalama. Fakakoloa ʻaupito ki he motuʻa ni, pea ʻoku ou fakamālō atu hono talitali lelei au pea mo hoku fāmili. he taimi kotoa pē ʻoku ma ʻasi mai ai ki heni. Tau fononga atu foki eni ki he Kilisimasi, ʻoku ou fiefia. Pea hangē ko e kau fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fiefia ʻaupito he fakakaukau ʻo e kau fakaafe ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻo sio ki he faiva hoʻomou fānau, pea mo e feohi naʻa tau fakahoko. ʻOku mahino kiate au e fiefia mo e fāitaha hoʻomou nofo ʻi homou koloʻeiki ni. ʻOku ou maʻu monūʻia ʻaupito he maʻu homou pule kolo, ke tataki ʻa e kōsi lio he taimi ni, pea mo e ngaahi polokalama ko ia, te mou meaʻi pē moutolu. Mahalo ko e hokohoko atu ko eni ʻe lahilahi pē ʻemau ʻasi mai ʻamautolu ki heni, koeʻuhi ko ʻene nofo heni. Fakatauange ke tau fononga atu ko eni he Kilisimasi, mou maʻu ha Kilisimasi kelesiʻia, mo e taʻu foʻou mohu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Tuku ha fakatapu ki he Tuʻi ʻo e Langi. Fakatapu atu ʻEiki Minisitā, mo ho hoa ʻofaʻanga. Pehē ki ho kau fononga kia Manase. Mau meaʻi pē foki ʻa Manase, lahi pē ʻene ʻasi he TV ʻi he fai polokalama pea mo e tangataʻeiki Katinali. ʻOku mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu. ʻOatu e fakatapu makehe ki he kau pīsope mālōlō. ʻOku ou salute atu kiate kimoutolu ʻi he fua fatongia naʻa mou fai he kuohili. Pea fataki mai he motuʻa ni ʻetau fononga. Fakatapu atu ki he kau uitou, pehē kia Lorraine, ʻikai ngalo ia kimautolu ʻa e ʻofa ʻaufuatō kuo ke fai. ʻO mau lave ai ʻi he konga kelekele ʻo e feituʻu ni pea ʻoku mau salute atu ki he feituʻu na. Fakatapu atu ki he kau fakalāngilangi, ʻEiki Minisitā, naʻe fakapā mai pē ʻe Vaitai ʻa homo meʻaʻanga. ʻOku ou mataʻivalea ʻi he ʻaho ni ke ʻi ai hamo meʻaʻanga lelei. He ko e tāpuaki eni mo kimautolu. He ko ʻemau kiʻi polokalama, ko ʻemau fakamuna pē ʻamautolu ko e fiefia ʻi he Kilisimasi. Naʻe fai e fokotuʻutuʻu ko e combine e ongo uooti, koeʻuhi ko e fakamanatu ʻa hono fokotuʻu e siasi he feituʻu ni, ʻi he kolo ni. Pea koeʻuhi ko e fakataputapu, pea makatuʻunga ai ʻemau Māvaeua ʻo takitaha lele pē ʻene polokalama. Pea naʻe fokotuʻu ai ʻemau fakakaukau ke fai ha fakaafe fakalāngilangi ʻa e kau tangata ko eni. Fakatulou atu ki he kau uitou, ko e kakai eni ʻoku mau fakalāngilangiʻi pē he ʻaho kotoa, ʻi he taʻu kotoa, ʻa e kau uitou. Ka ʻi he taimi tatau, naʻa mau maʻu ha ongoʻi, pea mo ha fakahā, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku taʻomia ai ʻa e siʻi niʻihi ko eni ʻi he sōsaieti. Mahino pē ʻofaʻi e faingataʻaʻia, ʻo hangē ko ia ʻoku mou siʻi fononga ai naʻe fakahoko heni ʻi he uike kuo ʻosi. Pea ko e pōpoaki tonu pē ia mei he folofola, ʻo fakahaaʻi ai ʻetau lotu moʻoni, ko e lau ia ʻa Sēmisi. Ke tau ʻaʻahi ki he tamai mate, paea mo e tukuhāusia, kae ʻumaʻā e kau uitou. Pea ʻoku fai ia ʻe māmani mo Tonga ni, ʻa eni naʻa mou fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi. Ka naʻe loloto pea ope atu ʻemau sio, ʻoku taʻomia ʻa e vakai ki he niʻihi ko eni he tēpile. ʻA eni ʻoku lave pē e lau ki ai ʻe he kau lea, ngalingali ko e kau niʻihi ʻoku taufetuli holo he kolo. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakahaaʻi ʻemau ʻofa ke nau kau ai. ʻO hangē ko e lea ʻa e ʻEiki, naʻe ʻikai te u haʻu ki he māʻoniʻoni, ka naʻa ku haʻu ki he angahala. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau siʻi fakalāngilangiʻi pea ʻoku mau salute ki he kau uitou, ke nau kau fakataha mo e siʻi niʻihi ko eni ʻi he tēpile. Ngalingali ʻoku tuenoa, pea nau tukuhāusia. Pea ʻoku pehē ʻe he niʻihi, ʻi he faʻahinga kakai ko eni, ʻoku ʻikai hanau toe ʻaonga ʻakinautolu. Tā neʻineʻi ʻa e laumālie ʻo e Kilisimasi. Naʻe hifo ʻa Kalaisi ʻo pekia, koeʻuhi ka tau moʻui ai. Naʻe ʻaloʻi ia, pea fakavolu, koeʻuhi ko kitautolu. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau tuku ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu ai hotau loto ʻi he ngaahi fakafiefia pehē ni, kae tuku hifo. Pea fesi, koeʻuhi kae ʻomi e niʻihi ʻoku ʻikai fuʻu ʻiloa he sōsaieti ke fakalāngilangiʻi. ʻE Luani, kau mai hoʻo kau tangata. Mau mate ʻofa atu. Hangē pē ko e lea ʻoku fakahoko he kau tangata ʻeva, ʻilo pē ia e fusi heʻene ʻeva ko ē kia Lesieli. Taʻahine, fai pē ho siuna, ka ke ʻilo ʻoku ou mate ʻi he ʻofa atu. ʻOku pehē pē tangataʻeiki minisitā, ʻeku faʻa ui ʻa e niʻihi ko eni ki hoku ʻōfisi. Pea u ʻoange e lea ko eni kia kinautolu. Fai pē hoʻomou ʻeva. Fai pē hoʻomou fili. Ka ke manatu, ʻoku mau mate he ʻofa atu. Tangataʻeiki minisitā, neongo ko e fili e fānau, pea ʻoku ʻikai hao ai ʻa māmani mo Tonga ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau vīsone mo ʻemau fakakaukau ke fakalāngilangiʻi ʻa e niʻihi ko eni he ʻaho ni. Naʻa ko ha meʻa ia ke liliu ai ʻenau moʻui. Pea ʻoku tau ʻofa lahi kia kinautolu. Fakamolemole atu ki he kau fakalāngilangi, telia naʻa ku mau ʻohake ha tuʻunga ʻoku mou ʻi ai. Ka ko ʻemau ʻofa ia ke fakahaaʻi ʻaki ʻa e ʻaloʻi hotau Fakamoʻui, ʻa e ʻofa naʻa ne fai ʻo pekia he kolosi koeʻuhi ko kitautolu. Pea ʻoku mau fai ʻa e meʻa tatau ʻoku finangalo ki ai e ʻEiki, ke mau tuku hifo e meʻa kotoa, ka mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi kimoutolu. Pea sio ko homou mahuʻinga, naʻa ku kole pē ʻe Minisitā kia Vaitai, ki hoʻomou meʻa mai kuo ʻosi maau pē hoʻomo sea ʻi he tēpile fakalāngilangi. Koeʻuhi he ko e feituʻu ē kuo mau ʻosi vaheʻi ko e tafaʻaki ia e kau fakalāngilangi. Pea naʻe kole pē Vaitai ke mo meʻa mai pē ke tau nofo fakataha. Ka toki ʻosi ʻetau polokalama, pea mo toki meʻa atu ki homo meʻaʻanga ʻi he tēpile ʻo e kau fakalāngilangi. Mau ʻofa atu kāingalotu, ʻofa lahi atu ki he kau teu ko eni ʻetau keke, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he teu fakaʻofoʻofa kuo mou fakahoko, pea ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu kia moutolu. Fakamālō atu ki heʻetau kau kuki, mālō e ngāue lahi ʻi heʻetau feimeʻatokoni fakahoko ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu kia Viliami, kau mā ho hoalili ʻi he kuaea, siʻomo loto fakatōkilalo ke teuʻi ʻetau kuaea ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he DJ ʻi he fai fatongia lelei ʻo fiefia ai e kāinga ʻi he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kāinga ʻaʻahi. Kae ʻumaʻā ʻa e kau live stream, siʻomou lava mai ʻo fakahoko hono live ʻetau polokalama. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu. ʻE fakaʻosi ʻa ʻeku fakamālō, pea mo e lea ʻoku ou fai, ʻemau salute atu, Tangataʻeiki Minisitā, pehē ki ho hoa, ʻoku ngali ʻeiki ʻemau polokalama, siʻomo meʻa mai, ke mau ongoʻi ʻi he ʻaho ni ʻoku lahi. Neongo ʻemau kamata ʻemau polokalama ʻoku pukupuku siʻi pē, fakalokua pē ʻemau kiʻi polokalama. Ka ʻi hoʻo meʻa mai ʻoku ngali ʻoku lahi, pea ʻoku mau houʻeikisia ʻi hoʻomo meʻa mai ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku mau fiefia ai. Ko ia ai kāingalotu, ʻoku mau tuku atu ai ha fakamālō ki ha taha ʻoku ʻikai aʻu atu ʻemau fakamālō mo e ʻofa kiate kimoutolu. Ko e lea ia mo e hū ʻoku ou fakahoko ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni, pea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tulou. Te u fakatulou atu hē mo e tala kakato e fonua mo e lotu. Pea tuku ke u hūfanga atu hē ke tuku ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo haʻa fefine. He neongo ʻa e Kōviti 19 mo hono ngaahi fakangatangata, ka ʻoku longolongo kātoanga pē ʻa e kaho ʻoua ia. ʻIsa, he ko hai ha loto ʻe ʻikai fiefia he aʻusia vaeua senituli kuo tau aʻusia. Fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani ko hono tataki mai kitautolu he fuʻu kuonga faingataʻa ko eni, ʻo tau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIsa, he tala ʻe hai ʻa hotau ʻaho. Ko e ʻaho eni ʻo e fiefia. Ko e ʻaho eni ʻo e foaki. He ko hotau ngalu tuku ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Tuku pē muʻa ke tau maʻalali. He ko e ongoongolelei eni. Ko hotau haofoaki. ʻIsa, naʻa ngali kuo te sangitungua. Ka ko e ʻaho eni ke fakakakato ai hotau fatongia. Tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku makatuʻunga ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Neongo ʻemau masiva, tuku pē muʻa ke ʻaonga atu homau talēniti ki he 50 taʻu kuo tau aʻusia. Kole ki he kau fefine, takatuʻu mai. Pea ʻoku mau foaki atu ai ʻi he ʻaho ni ʻa e keke ʻuluaki ʻOku foaki ia ki he pīsope lolotonga ʻoku ne fataki mai ʻa e ongoongolelei ʻi he ʻaho ko eni, ko e Pīsope Sione Tuʻavao. Kole ki he kau fefine ke tauhi atu ia ke malu. Ko e keke hono ua, ʻoku foaki ia maʻa e tokoni pīsope hono ʻuluaki, tokoni pīsope ʻuluaki, kuo mālōlō. ʻOku foaki fakalāngilangi ia maʻa ʻetau faahi fakalāngilangi hotau vāhenga, Minisitā Puasitei. Kole ki he kau fefine ke toe tauhi atu mo ia ke malu. Ko e keke hono tolu, ʻoku foaki ia maʻa e tokoni ua, pīsope, tokoni Topiseni Takapu. Kole ke tau pasipasi mai, pea fakatoʻotoʻo mo fakavavevave kau fefine. He ʻoku siʻi e taimi. ʻOku ʻi ai ha kau pīsope mālōlō ʻoku nau kei moʻui, ʻoku tau ʻi heni fakataha. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Tuʻi Naʻa, maʻa Fīnau Naʻa, fakamolemole atu. Kole ki he kau fefine ke tauhi atu mo ia ke malu. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa ʻElone Tomu Pahulu, ʻoku tau ʻi heni pē mo ia. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Fusi Kanatea Vaitai, ʻoku toe ʻi heni pē mo ia. ʻOku tau ʻi heni mo e kau faahi fakalāngilangi laulōtaha ʻa e kau pīsope, ko e kau uitou. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa e uitou toulekeleka, Loleni Vaitai. Tauhi atu mo ia ke malu. Hoko mai ki ai Manu Naeata. Fakavavevave kau fefine, he faifai pea ʻalu e kau uitou mo e koloa ko eni ʻo fakaʻaongaʻi ke kumi ha ngaahi hoa. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Leiona Funaki. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Manuaso. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Māhanga Kavatahi Lolohea. Tauhi ke malu Māhanga ke kumi ha kata hoa. Ko e keke hono hoko ʻoku foaki ia maʻa Naʻati Naʻa. Fakaafeʻi atu ʻa Taimani. Foaki atu ia maʻa Taimani. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa Hepisipa ʻUlukau. Hepi, ko e ʻosi pē Kilisimasi, ko ʻeta faiva lahi ia he fakaʻosi taʻu, ē. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa Tinapa Tealofi. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa Lauheʻa. Ko e uitou eni hotau uooti. ʻOku ʻi ai ha ngaahi nima toʻomataʻu ʻo e pīsope. ʻOku foaki e keke ko ia maʻa e palesiteni ʻo e kaumātuʻa. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa e palesiteni Fineʻofa, ʻInumia Naʻa. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa e palesiteni ʻo Talavou mo e Finemui, ʻoku ou foaki lelei ia maʻa hoku hoa ngāue, Lane Thomas. ʻOfa atu kia koe Lane. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa e palesiteni Palaimeli, Leseli Vaitai. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia maʻa e faihiva, Viliami Faihiva. Ko e keke fakaʻosi, ʻoku foaki ia maʻa Mele Senitila ʻAisake, ko e tātuku ia ʻo ʻetau ngāue, ʻoku ne tali ʻetau fakaafe ʻo e ʻaho ko eni. Pasipasi mai ki he ngaahi ʻofa. Kāinga, fakamolemole atu naʻa kuo ʻikai feʻunga ʻa e fai fatongia ni, ka ko homau kotoa eni mo e līʻoa kakato ki he ongoongolelei, pea tuku ki he Pilinisi ʻo e Melino ke ne toki fakakakato homou masiva. ʻOfa lahi atu mo e talamonū ki he teu ʻo e Kilisimasi ko eni, pea mo e ngalo tuku ē ʻo e fai fatongia ʻa e taʻahine ko Naʻa mo e tamasiʻi ko Tuʻinaʻa, kuo ne mamaʻo atu. Tuʻa ʻofa ʻEiki. Kuo maʻu hoku pale taki te au he nofo ko ē. Palōmesia ʻa hoto ngaahi pale. Fiefia fakataha he selesitiale. ʻIo he ko e tamane tuʻu he faʻē. Ko hui hoku pine kuo lava he ngāue. Tomala papitaiso he vai lahi. Mou nofo ā Misi Tona Tonga. Tala ʻoku ʻofa ki siʻi fanga tokoua. Mo pikipiki ha maka ʻe vae mānava. Ngāue ke ikuna, ikuna ke fiefia. Naʻa ʻe ʻasi ʻete fakamaʻunga. ʻOatu e fakamālō ki he kau fefine he ngaahi teu fakaʻofoʻofa kotoa pē kuo foaki. Ko e lava lelei ʻetau konga ʻuluaki ʻetau polokalama. Ko e konga hono ua te tau hoko atu ki heʻetau polokalama activity. ʻE tuku ia ki he Palesiteni ʻo e Palaimeli ke ne fakahoko atu ʻetau polokalama hono ua. Pea ka hili ia te tau toki hoko atu ai. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ʻoatu mei muʻa ni, kae ʻatā mo au ke u ʻIo. Ko e hoko atu leva ki heʻetau polokalama ko eni ʻoku tau fiefia ai, ko ʻetau polokalama activity, pea kuo ʻomai ki he finemotuʻa ni e fuʻu fatongia mafatukituki ko eni ke tokangaʻi atu ʻetau polokalama activity. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻe tuku e kiʻi taimi ko eni ki he toketā ke fakahoko atu ʻene kiʻi polokalama, ʻosi ko ē pea tau toki hoko atu. Ko u kole pē ke u fakamalumalu atu he polokalama mahuʻinga ko eni pea mou kātaki pē he kiʻi hūhala. Ko e ʻuhinga tefito e kiʻi tuʻu ia ko eni ko e māfana ʻa e kosilio ko ē ʻa Tongatapu 6. Ko e pē mau kiʻi meʻaʻofa. Ka ko e kiʻi sila ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa ko ē ʻoku mau mahuʻingaʻia ai, ko e fuʻu taʻu eni ʻe 50 kuo mou kakauʻi mai. Pea ko hono ua, ʻoku fokotuʻu he pīsope ʻa e kaveinga mahuʻinga. Ko hono manatua ʻa e kakai ia ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai. ʻOku ʻuhinga ki ai e ngāue ko ē ʻa Tongatapu 6. Ko ʻene vīsone ʻoku peheni. Ha Tongatapu 6 ʻoku malu, melino, fakalakalaka, kimuʻa mo tuʻumālie. ʻE Pīsope, ʻoku ʻikai ke mau ʻuhinga mautolu ki he tuʻumālie ʻi he ngaahi meʻa fakamatelie. ʻOku mau ʻuhinga mautolu ia tatau mātē mo e vīsone ko ena ʻoku ke paotoloaki. Ke tau tuʻumālie ʻi he manavaʻofa, tau tuʻumālie ʻi he faʻa kātaki, tau tuʻumālie ʻi he faitotonu, tau tuʻumālie he fetauhi maʻaʻaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau māfana ai, Tangataʻeiki Pīsope, ke ʻoatu e meʻaʻofa ko eni, ko hono silaʻi ia ʻetau tatau mātē. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa makehe ki hoʻo fokotuʻu e kaveinga ko eni, he ʻoku napangapanga tatau ia mo e Kilisimasi. Tautautefito ki he lao koula ko ē hono ua, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo tatau mo hoʻo ʻofa kiate koe. Pea ko e ʻuhinga ia e kiʻi māfana ko eni ē, Tangataʻeiki Pīsope, ke ʻoatu pē naʻa tokoni atu ki he fua fatongia mo hono ʻomai e hala fononga foʻou ke tau foua. He ʻoku tau tatau māte he fakakaukau ke tau nofo ha ʻātakai ʻoku malu, melino, maau, fakalakalaka ki muʻa mo tuʻumālie. Ko e ʻuhinga ia e kiʻi hala loto ʻapi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he tangata MC. Tau hūfanga pē ʻi he kaveinga mahuʻinga ko eni kuo kotofa ʻe he pīsope. He ko e maka maile ia ki he taʻu 50, ke tau fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻetau ngāueʻi e lao koula hono ua, ʻa ē ko ē ʻoku fokotuʻu he pīsope. Ko e kiʻi meʻaʻofa ia pīsope. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻeku lea te u lele atu ʻo foaki atu ki he feituʻu na. Mo e ʻofa lahi atu, leveleva e malanga. Mou kātaki ʻo fanongo mai ki he hokohoko eni ʻetau polokalama activity. Te tau kamata pē mei he houa lotu Palaimeli. Pea ʻosi ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi polokalama māfana fakatāutaha, pe fakafāmili, hoko atu leva ia ai, hoko leva ki he talavou mo e finemui, pea hoko leva ki he tāutaha, Fineʻofa, fakaʻosi ʻaki leva e kolo mo e kaumātuʻa. Manatuʻi ʻoku tapu ia ke ke māfana koe ia, taʻe fakahā mai ki he taʻahine ko ē ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi ko ē hotau polokalama activity. He ʻikai ke u hanga ʻo ʻoatu ha faingamālie ke ke disco fifita, ʻo kapau he ʻikai te ke haʻu ʻo fakapā mai kiate au. Te tau kamata leva mei he houa lotu Palaimeli. Stina. ʻE kāingalotu, kae ʻumaʻā ʻetau kau uitou, ko e tafaʻaki toʻohema ʻoku ʻi ai e fakamokomoko ai. Kalasi kehekehe fuluti. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke kiʻi lolo, kātaki mai ki he tafaʻaki toʻohema, ʻoku ʻi ai ʻa Fifita ai mo Laite, ke na hanga ʻo tokoni atu kia koe. He kuo manogi e kakala ʻo ikuʻanga. Kelekele soli mai vaka Sangara. Mena toso ikuʻanga, toso ikuʻanga, toso ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Kakuva ni Ndavenuonga, vaka vinaka ikuʻanga. Tukituki ena ndola, kelekele ena soli. Vaka Sangara ko na kunea vinanga. Masu ikuʻanga, masu ikuʻanga, masu ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Mena masu ikuʻanga, masu ikuʻanga, masu ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Kakuva ni Ndavenuonga, vaka vinaka ikuʻanga. Tukituki ena ndola, kelekele ena soli. Vaka Sangara ko na kunea vinanga. Soli ikuʻanga, soli ikuʻanga, soli ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Mena soli ikuʻanga, soli ikuʻanga, soli ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Kakuva ni Ndavenuonga, vaka vinaka ikuʻanga. Tukituki ena ndola, kelekele ena soli. Vaka Sangara ko na kunea vinanga. Toso ikuʻanga, toso ikuʻanga, toso ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Mena toso ikuʻanga, toso ikuʻanga, toso ikuʻanga. Tukituki ikuʻanga, kelekele soli mai vaka Sangara. Kakuva ni Ndavenuonga, vaka vinaka ikuʻanga. Tukituki ena ndola, kelekele ena soli. Vaka Sangara ko na kunea vinanga. Kriminali! Ukulele! Taunuʻu ʻi he malama fakapō, siʻi folau ki Suva. Fēfē hoʻo tali siʻi laione ʻo Malaʻekula? Ko e ʻuluaki siko te u tuku ki he ahi mo e vunga. Tokanga ʻa e haʻanga na telia ʻa e kaina ʻo Māhanga. Fale ʻo Tuʻi Papaitu ʻo fetongi ʻa e fulupeki. Kae fōueti mai ʻa Siana mei he hala fatai. Foʻi pulu ʻoku puna ke pasi ki he kapakau muʻa. ʻA e toki mo e toʻi ke tali ʻa e taha ʻe vaʻinga kovi. Ko ia Saloloma, ko ia Saloloma. ʻI Manomu ʻi tau, Satioko mai Suva. Futi polo ne tangane, ʻi taka vaka rokoroko. Eliana ʻa ʻIta ʻa e Sia ko Veiongo. Rua numa niu, rua numa ndai, rua na niu, rua numa ndai, tolu na niu, tolu numa ndai, fā na niu, fā numa ndai, nima na niu, nima numa ndai, ono na niu, ono numa ndai, fitu na niu, fitu numa ndai, valu na niu, valu numa ndai, hiva na niu, hiva numa ndai, tili na niu, tili numa ndai, singona. Holo pē hoʻo nofo vai taki pea mo e Pasifiki. Kau taʻofi e kai ke ngata ʻa Tonga ʻi he kai nima. Fefine ʻoku takasua ke ke laka mo ke fakatuʻatuʻa. Kau tataʻo e pulu fakalaka ki he ʻaka fakahū. Tau fā soifua ko e au sala ko mei nai valu. Kau tangata ke mate telia ʻa e ongoongo ke maʻu. ʻO ka ʻikai ikuna pē te u lavaʻi ʻa e feinga tau. Kutu pai mai tia he ʻikai te u toe foki atu. Ko ʻetau polokalama hoko, ko e polokalama ē mei he fāmili Ueala, fāmili ʻo Kopa mo Feauini. Pea tuku leva kiʻi taimi ko eni kia Feauini ke haʻu ʻo fakalea atu ʻenau polokalama. Nau tali nautolu. ʻOsi pē pea hoko. ʻOku ou loto pē ke u hao hake hē, pea ʻoku ou fakatulou atu ʻi he faingamālie ko eni kuo u maʻu. Ko e tuʻu ia ko eni ko e houngaʻia. Koeʻuhi, ko ha tangata naʻe ʻofa ʻiate kimautolu, ʻo mau lava ke mau kaungā fakataha ai mo kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he kelekele ko eni. ʻOku ou tuʻu ai he houa ko eni ko e manatu melie, pea mo e houngaʻia. ʻOku ou lele mai mo hoku kiʻi ʻuhiki, ke ne fai ha kiʻi tauʻolunga. Pea ʻoku ʻi ai hono kiʻi tuʻuʻanga. Pea ko hono tuʻuʻanga, ʻoku ou loto pē ke foaki ia maʻa e tuofefine ʻo e tangataʻeiki haʻana. Naʻa ne ʻofa mai kiate kimautolu ke mau haʻu ʻo ʻomi ha ʻapi ke mau ō mai ʻo nofo ai ʻi he feituʻu ko eni. Pea ʻoku ou loto pē ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻoku ou foaki ia maʻa Maopa. Ko e tuofefine ia fanongonongo. Naʻa ne ʻofa ʻiate kimautolu he mau lele mai mei motu, ʻo mau fakapaea mai ki heni. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku manatu. Pea ʻoku ou loto pē ko e kiʻi tuʻuʻanga ko ia ʻa e kiʻi ʻuhiki, ke foaki ia maʻa e tuofefine ʻo fanongonongo Vaitai ʻa ia ko Maopa. Pea ʻoku ou fiefia ai he faingamālie ko eni ke fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia kuo fai kiate au, pea mo kimoutolu foki, ʻo tau fiefia ai heʻetau nofo ʻi he kiʻi kolo ko eni. Ko ia pē, mālō. ʻOku ou kiʻi fakalea atu ki he kau fakaafe fakalāngilangi, ko hai naʻa ne fakangofua kimoutolu ke mou maʻu meʻatokoni he taimi ni, teʻeki ai ke taimi ʻetau kai. ʻOku mou hao pē ko e ʻuhinga ko hoʻomou fakaafe fakalāngilangi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu te tau ʻalu ki ai, ko ʻetau fiefia ko eni he taʻu 50 hotau uooti, hoko atu ai pē mo e teu e Kilisimasi. Te tau toki mātuku pē mei heni, he tō ko ē ʻa e laʻā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te tau fakavavevave ki ai. Toʻo hema, ʻoku ʻi ai e fuluti ai, lava mai ki ai ʻo fakamāmālohi ai ka tau toki maʻu meʻatokoni pē ʻapō. Hoko atu e Palaimeli, ʻosi pē ko ia pea tau hoko atu leva. Tatou tangata folau, valaʻauina ʻIo, kātaki fakamolemole pē, hū atu pē ki he polokalama ko eni. Ko e foaki e pale ko ē ʻetau toʻutuʻu, ʻe hū atu pē he taimi ni, ka tau toki hoko atu ke tau faiva, kātaki. Ko e mahuʻinga ko ē ʻa ko e faʻo atu e sila, fiemālie pē ai, kapau ko e tola 5 pe 10. ʻE fakahoko atu pē Luani Tuifua. Mālō. Maʻu leva kiʻi faingamālie ko eni ke u kiʻi hao atu ai leva. Ka ke maʻu ha faingamālie Sāpate ʻai leva he ʻaho ni. Ko ʻetau kiʻi toʻutuʻu ko ē naʻe fakahoko. Kiʻi fakaafeʻi pē eni Palesiteni Fineʻofa ke ne haʻu ʻo foaki e pale ko eni. Pau ʻene ʻi heni. Ko e kau ʻufi lelei taha, naʻe maʻu ia ʻe Vesinia Pahulu. Seuke. ʻOi Seuke. Tevita, Latai Maumi, Nonu Teu, Fefe. Ko e palepale lelei taha, maʻu ia ʻe Temaleti Vainoka, ko e paʻanga ʻe 400. DJ Gray. Ko e ʻufi lōloa taha, naʻe maʻu ia ʻe Temaleti Takapu, paʻanga ʻe 300. 300. Ko e maʻalaʻala maʻalaʻala taha, maʻu ia ʻe Sitina Tōmasi. Paʻanga ʻe 200. Sitina Tōmasi. Sitina Tōmasi, ko eni. Ko e ua ki ai, naʻe ua ki ai ʻa Feʻauini Ueala, paʻanga ʻe 100. Give me that fire. Get up. Give me that fire, fire. Get up. Give me that fire. I'ma light that up. Give that fire. You like that up? Give that fire. You like that up? Give that fire. You like that up? Give that. Sticks and stone might break a bone, but whips and chains, they serve. Maʻala fakalakalaka naʻe maʻu ia ʻe ʻAfa Naiata. Paʻanga ʻe 100. Mālō. Ko e polokalama fakaʻosi eni Palaimeli. ʻOsi pē ko ia pea hoko mai leva youth, pea hoko mai ai e fāmili ko Kali Loloheau ko ʻenau foʻi faiva kae fetongi ʻetau talavou mo e finemui. Hifo kotoa pē ena ki loto ʻo teke. Okay. Okay. Eso ke tuputupu le fanu, ʻe ʻaho ʻe ʻi vaʻe popu, pea ki tolo, ko e ʻapi ʻulu, heke tā fena pē ka ko nua. Hawe! Tangina pē ka ko ʻulu. Hawe! Sake, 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 ʻio. Toe soke pē, soke. Eso ke tuputupu le fanu, ʻe ʻaho ʻe ʻi vaʻe popu, pea ki tolo, ko e ʻapi ʻulu, heke tā fena pē ka ko nua. ʻAue! Tangina pē ka ko ʻuta. ʻAue! Sake, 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 ʻio. Heke nou, teuteu ke heke nou. Eso ke laulau tā ʻi Takalaua, ʻe Kanokupolu mo Ngatamotu, ʻe Havea Lahi matangi atu, ʻe Haʻamaʻafu matangi atu, ʻai mo e Vunga matangi atu, ʻai mo e Vunga matangi atu, Makahoko Valu matangi atu, Makahoko Valu matangi atu, Heki Velenga matangi atu, Heki Velenga matangi atu, matangi atu ʻa Sake, ʻio. Toe heke nou pē, heke nou. Eso ke laulau tā ʻi Takalaua, ʻe Kanokupolu mo Ngatamotu, ʻe Havea Lahi matangi atu, ʻe Haʻamaʻafu matangi atu, ʻai mo e Vunga matangi atu, ʻai mo e Vunga matangi atu, Makahoko Valu matangi atu, Makahoko Valu matangi atu, Heki Velenga matangi atu, Heki Velenga matangi atu, matangi atu ʻa Sake, ʻio. Teu, ke loa. Heke loa. Eso ke ko e vaka eke ʻeni ʻo fua, fakamaʻuʻanga ʻo e lata, ka ʻo e ua pito ʻi Ngalau, ango mo e lotu, hoto salusa, ʻulu mo ta fola ka tau folau. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. Lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. Lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. Lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lopa tuia, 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 tau heke ʻi henga. He lau heke ʻi se ngalu. He. Eso ke tuputupu le fanu, ʻe ʻaho ʻe ʻi vaʻe popu, pea ki tolo, ko e ʻapi ʻulu, heke tā fena pē ka ko nua. Hawe! Tangina pē ka ko ʻuta. Hawe! Sake, sake, sake. Toe soke pē, soke. Eso ke tuputupu le fanu, ʻe ʻaho ʻe ʻi vaʻe popu, Fena, fena pē ka ko nua. ʻAuē, tangina pē ka ko ʻuta. ʻAuē, sake, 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 io. Hekenou, teuteu ke hekenou. He sō ke laulau ta ʻi Takalaua, ʻe Kanokupolu mo Ngatamotu, ʻe Havea Lahi matangi atu, ʻe Haʻamaʻafu matangi atu, ʻai mo Evunga matangi atu, ʻai mo Evunga matangi atu, Makahokovalu matangi atu, Makahokovalu matangi atu, Hekivelenga matangi atu, Hekivelenga matangi atu, matangi atu ʻa Sake, io. Toe hekenou pē, hekenou. He sō ke laulau ta ʻi Takalaua, ʻe Kanokupolu mo Ngatamotu, ʻe Havea Lahi matangi atu, ʻe Haʻamaʻafu matangi atu, ʻai mo Evunga matangi atu, ʻai mo Evunga matangi atu, Makahokovalu matangi atu, Makahokovalu matangi atu, Hekivelenga matangi atu, Hekivelenga matangi atu, matangi atu ʻa Sake, io. Teu, keloa, hekeloa. He sō ke ko e vaka eke ʻeni ʻo fua, fakamaʻuʻanga ʻo e lata, ka ʻo e ua pito ʻi ngala, pango mo e lotu, hoto salusalu, ʻulu mo ta fala ka tau folau. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. Lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. Lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. Lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lopatuia, tuia, tuia, tau heke ʻi he ngalo. He lau heke ʻi he ngalo. He. Ke tulou mo e lupe he taua, mo e laione ʻi malaʻe kula, ka halahale ʻa ko hūfanga he kolosi he ʻakau fakalava. ʻAlofa ke ta ʻakau fakalava. Mālō ʻaupito. Maʻu e faingamālie ke u hao hake ai. Ko e kiʻi polokalama ko eni ʻe fakahoko atu, ko e polokalama ia ʻa e kau Palaimeli tutuku ʻo e taʻu 50. Pea ko ʻeku ui atu pē ho hingoa pea ke kātaki pē ʻo lava mai ki muʻa ni. ʻOku ʻi heni ʻa Poulia Hevaha Vea. Full stop. ʻOku ʻi heni ʻa Mele Tafuna. Ko e kakai ko eni, ko e kakai ʻoku ou ʻiloʻi naʻa mau ʻi he houalotu he ngaahi taʻu ko eni ʻe 50 ko ē kuo tau situʻa mei ai, pea naʻe ʻi ai pē mo e kau ʻōfisa. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻuʻanga ʻo e kau tauʻolunga. Ko e tuʻuʻanga, ko e Laʻimusie Lanumata. Ko hono tekiteki, ko e Laʻisi Lanumata. Pea ko e tokotaha tauʻolunga, ko me mo you and all of us. Pea ʻoku ou kole atu, tā mai e fasi ʻo toloa. ʻIlonga ko e yes. ʻIlonga ko ē naʻa ke ako ʻi Toloa ʻaho taha pe houa ʻe taha pe miniti ʻe taha, kuo ke kau koe he ʻaho ko eni. Pea ʻilonga ko ē ʻoku ke maʻu hoa ki Toloa, kau mo koe ai. Pea ko kimoutolu kotoa pē Liahona Boys ʻoku mou ʻakapulu naʻa mou tukulolo ki Toloa, kau mo moutolu ai. Ko hono houa eni mo hono faʻahilaʻā ke tau fakamaʻalali ai e taʻu ʻe 50. Kole atu DJ, ʻai ke tonu ʻa e tā, pea ʻai ke toʻotoʻo mo vavevave ʻo fakafeʻunga. Teke. Okay. Kau fakatokangaʻi hake ko e kau kolisi tutuku Toloa ʻoku tau ʻi heni. Pīsope, ko e kau kolisi tutuku ena. Taniela, ko e ueʻata Toloa he taimi naʻe kei ʻi ai ai. Vaʻe, ko e kei ʻilo ko ha meʻa ko e kei tuʻu tangai holo ai Vaʻe, ʻoku taimi ke tākisi lalo. Eni, Alisi ʻoku ne fakamanatu mai taʻe naʻe kei Toloa ko e kei tuʻu pē Lanumata. Ko e tama Lomaiviti ia ko eni ko e tama naʻe kau fakahau kinaua. Ko e pena mo kau pē. Taʻofi. Taʻofi. ʻOku ou kole atu. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi heni e toketā ko ē naʻe ʻi heni ʻanenai. Panatolo mo e meʻa sivi toto ke ʻomi ki heni ki he kau fefine tauʻolunga. Fakamālō atu, fakamāfana. Kuo tau hotau langi. Kuo tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fakahoko. Tau fakamāmāfana pē ki ai, he ko e ngaahi meʻa ʻoku tau inu ko e taloa hangatonu pē mei ʻolunga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito kau fakafofonga mei Toloa. ʻOku ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga naʻe puna e lanu mata ʻo tauʻolunga e fasi ʻa Toloa. ʻOku ʻi ai pē homou taimi mo mou fasi ʻe toki taaʻi atu ia ʻanai. Ko e kiʻi faingamālie ko eni ʻe ʻoange ia ki he youth ke nau fakahoko atu ʻenau faiva fakaʻosi. Pea ka hili ia, ʻoange leva e faingamālie ki he kau Fineʻofa, pea tau toki tātuku ʻaki e kaumātuʻa. Ko e kaumātuʻa ʻe toki taaʻi atu ai e fasi ʻo Liahona Fungataua. Mālō. Silina mai e lua. ʻIo. Ko e kole atu pē ki he ngaahi faiva ko eni ʻoku toe. Ko ʻetau live stream ʻoku toe pē ʻetau miniti ʻe 30. Ko koe ʻoku ʻi ai ha kiʻi sēniti hena, tātānaki mai ke toe hoko atu ʻi ha foʻi houa ʻe taha ʻo kapau te mou toe fiemaʻu. Kole pē ki he ʻū faiva ke vavevave, ka tau hoko atu, mālō. ʻO ʻita meʻa ai. Kātaki kau kilipasipasi ko ē ki tuʻa ē. Ko e timi Hauloto tuʻa. Ke mou haʻu fakamoveuveu homau polokalama ē. Kātaki kau security. Toho atu e lanu mata mo e pule ʻaloha ko ē ki tuʻa mo e ngengā ē. Mou toki ʻasi pē mou fasi fakafonua. Ko e foʻi tolu ko ē ʻi muʻa ko e kau māhanga tolu mei Kilipasipasi. Kou loi, kou loi. Yeah, right, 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 right. Yeah, yeah, yeah. Hoko mai e faiva e kau taʻeʻiloa. Te mou ʻalu ki loto pea hū mai kau mātuʻa. Loto he taimi ni. Mou kātaki ko e faiva ko eni naʻe akoʻi pē ʻe au. Pea ko e fakapale, fakapaleʻi pē ʻe au. Kole pē au ke fakapaleʻi au. Mate Maʻa Tonga hiki tuetue, ʻaho eni ʻo e fakatete. He kuo langi taua hono finangalo, he Mate Maʻa Tonga ki ho loto. Hey! Hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Ko ia, ko hono tonu ia. Ko ʻetau fakaʻosiʻosi, tau aʻu tautolu ki he tuʻunga ko ena. Ko e polokalama fakaʻosi eni. Polokalama ia ʻa e kaumātuʻa. Heʻikai ke tau kamata. Ko koe pē ʻoku ke kaumātuʻa ʻi he uooti 122, ʻoku fiemaʻu ke ke kau koe ʻi he faiva ko eni. Te mou meʻa kātoa mai ki loto. Ko e faiva ia ko eni, ko e takitaha ʻai pē ʻene haka. ʻOku faʻiteliha pē ko e hā e faʻahinga haka te ke ʻai heni. Te tau kau kātoa, kaumātuʻa kotoa e uooti 122, ko hotau fasi eni. Heʻikai ke tau kamata kae ʻoua kuo mou kātoa mai ki loto, Namosi mo Falakiko Maʻu, meʻa mai ki loto, Lopini, mou meʻa mai, meʻa mai kae tā ʻetau fasi. Kopa? ʻUnu ki muʻa, kātoa ʻoku te tau kau. Fakaafeʻi atu ʻa Mānoa pea mo Leihalatokoua, mou meʻa mai ki he fasi fakaʻosi, te tau kau kātoa. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha kaumātuʻa fefine mei ha uooti, te ke kau mo koe heni. Ko ʻetau fasi fakaʻosi eni te tau kau kātoa ki ai. DJ. Mate maʻa Tonga hē, mate maʻa Tonga hē. Mate maʻa Tonga, hiki tuetue, ʻaho eni ʻaho e fakatete. He kuo langi taua hono finangalo, he mate maʻa Tonga ki ho loto. Hey! Hey! Mate maʻa Tonga, hey! Mate maʻa Tonga, hey! Mate maʻa Tonga, hey! Hey! Mate maʻa Tonga, hey! Mate maʻa Tonga, hey! Mate maʻa Tonga, hey! Hey! Mate maʻa Tonga, hiki tuetue, ʻaho eni ʻaho e fakatete. He kuo langi taua hono finangalo, he mate maʻa Tonga ki ho loto. le barreau assis, mais là comme moi, assis. Assis, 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 assis. DJ Noise. Ei, kole atu ʻe Tema, ʻoua ʻe tautolo ʻaki e meʻakai mo e meleni naʻa lave ha taha. Leka, ʻoua ʻe tolo naʻa lave ha taha. Yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo, leyendo su taza. A lo que tú dices, bellaca, me gusta la colombiana así, de berraca, dale de vaca, tenemos la pata. Sio ko homou taimi eni ke mou pasi. Ka mou ō mai moutolu ʻo ʻoho mai he pasi ʻa Toloa. Pasi ʻa mautolu. Ka ʻoku pehē pē hoʻomou ngata he mītolo, ē, ʻoua naʻa kapau naʻa mou ofiofi hake, ko e kalasi lalahi. Mālō Napa, mālō. 4 a.m. I don't go, let's go. Taʻahima ki ʻolunga, kiʻi ueʻi ho sino. Motunga ki Tonga he moana taʻe hano takele. Ua e fākinaga tauʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻauto ʻi Seisa, lau manu kamahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalovitenisi. Fakamaʻunga ki ai. Siʻotu felenite he ko e moko ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Sai, ʻoku ou fakamālō ʻaupito hoʻomou fiefia. ʻOku mou loto ke tau fakaʻosi ki Malaʻe Tenisi ʻanai? Kātaki pē kau kuaea, mou meʻa mai ki he nofoʻanga e kuaea ʻi he taimi ni, kae tuku hake ko hoʻomou fakamuna ʻamoutolu pea mo Taumaluā. Kuaea, tali atu ʻi he nofoʻanga taimi ni. Tānaki mai kuaea ke tau fakaʻosi. Te u lava pē au ʻo talaange ki he DJ ke tau fakaʻosi ki Malaʻe Tenisi ʻapō. Ka mou fakaongoongo mai pē mo homou ngaahi ʻapi, ē. ʻE ʻalu atu e sekelitali ʻo talatala atu pe te tau fakaʻosi ki ai. Kātaki e kuaea ʻo meʻa mai ki homou nofoʻanga, kae fakaʻosi ʻetau polokalama. ʻOku ʻi ai e sēniti ʻoku lī loto malaʻe, ko e sēniti ʻa hai, kātaki ʻo meʻa mai ʻo toʻo. ʻE kāinga lotu, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou fiefia ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko e sai pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lavea. Tau fiefia kotoa pē. Tau kole pē ke tau fakaʻosi ʻetau polokalama, te u kole ki he pīsope ke ne fakahoko atu ʻetau lea tuku, mo fakahoko atu ʻetau pōpoaki Kilisimasi. Pea ka hili ia, te tau fakaafeʻi e kuaea ke nau fakahoko atu ʻetau hiva tuku. Pea te tau fakaafeʻi ʻa e taki faifekau ʻo e Uooti Kaho 22, Sione Tuatonga, ke ne kātaki ʻo fakahoko ʻetau lotu tuku mo tāpuakiʻi ai pē ʻetau meʻatokoni. Pea tau toki hoko atu ai pē. Mālō. Mālō, Palesiteni. Kātaki pē kimuʻa pea u fakaʻosi ʻeku vahevahe. Luani, kātaki muʻa Luani kapau ʻoku ke ʻi hena. Ke taki mai muʻa ho kau tangata kimuʻa ni. ʻEiki pē feituʻu na. Nalesoni. ʻAfa. Tavake. Kiko. Lopini. ʻI Toi, kātaki pē ke mou tuʻu mai pē ʻi muʻa, hē. Luani, ʻoku ke ʻi hena, kātaki. Folafola. Kāingalotu. Ko e pōpoaki Kilisimasi ko eni. Ko e naʻa mau kiʻi mataʻivalea pē Luane, ke ʻosi hoʻomou kai pea mou meʻa mai ki muʻa pē ki hē ke tau mamata he faiva. Fakamolemole atu. ʻA hono leaʻia kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ka ko e Kilisimasi moʻoni eni kāinga. Ko e niʻihi eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e ʻEiki. Hangē pē ko ʻeku fakahua ʻanenai, mou siu pē pea mou ʻeva, ka mou manatu ʻoku mau mate he ʻofa atu. Kāingalotu, ko e pōpoaki Kilisimasi pē ia. Mo e talamonū atu kiate kimoutolu. Ko ʻemau pōpoaki ia, fānau, heʻikai te mou ngalo ʻiate kimautolu. Kapau naʻe lava ʻo ava e veili ke mou mamata ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻofa tatau mai ʻa e Tamai Hēvani kiate kimoutolu. Ko e uho ia ʻetau lotu, ko e uho ia ʻetau pōpoaki mo ʻetau meʻaʻofa Kilisimasi, ko e fānau ko eni kāinga. Luani, mau kole fakamolemole atu mo Tamaike, kapau ʻoku ʻikai lava homau fatongia kiate kimoutolu. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki, ʻa e kau pīsope, mo e kāingalotu hono kotoa. Mau ʻoatu kotoa ʻemau pōpoaki mo ʻemau meʻaʻofa kiate kimoutolu. Pea mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he kuaea, mālō e fua fatongia, Viliami, pehē ki he tā piano. Fakamālō atu ki ho hoa, fakafaingamālie ʻi ho taimi, kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu ʻi hoʻomou hiva mālie mo fakaʻofoʻofa ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu, Takapu, ʻi he fua fatongia, pehē ki he kau kuki, siʻono teuteu ʻi heʻetau meʻatokoni. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga naʻe fakakaukau ai ʻa e kōmiti ko eni, ke toki ʻai fakamuimui ʻetau kuki. He kapau naʻa tau kai ʻanenai, ʻoku ou ʻilo ko e sea pē ʻe toe heni. Ka ʻoku fakakaukau, fakapotopoto e kōmiti ke ʻosi, pea toki maʻu ʻetau meʻatokoni. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he tufunga Keke, pehē kia Naʻati, pea mo e kau fefine, Sitīveni, pea mo e tufunga ʻoku fai. Mau fakamālō atu ki he teu fakaʻofoʻofa ʻoku fakahoko ki heʻetau keke ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he teuteu ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni, pehē ki heʻetau tēniti. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē naʻa nau lave mai mo tokoni ki heʻetau fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he DJ, ʻa e tā fasi fakaʻofoʻofa, pehē ki he TV ʻi he ʻaho ni, ʻoku mau fakamālō atu ki he fatongia maʻongoʻonga ko ia. Mau ʻilo ʻoku mamata mai ʻetau kāinga mei muli, pea ʻoku mau ʻoatu e ʻofa lahi ki hotau kāinga mei he ngaahi fonua muli, ʻoku nau vakai mai ki heʻetau polokalama, ʻoku mau ʻilo, ʻoku nau fakaʻamu, pehē ange mai naʻa nau ʻi heni, ke tau kau fakataha. ʻOfa atu kia Mele Leʻokava, ko e ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ne kei ʻi heni, ko e tokotaha ia e kau paionia ʻi hotau kāingalotu mo e uōti kimuʻa, pea tau toki ʻomi e niʻihi kimui ni ki he kolo ni. Fakamālō atu ki heʻetau kāinga pea mei Halaloto, fakafofongaʻi mai ʻe Palesiteni Tupou pea mo Lei, hotau kāinga pea mei Halaloto, neongo kuo nau mavahe atu ki he ngaahi ʻiuniti kehe, ka ʻoku nau kei manatu ʻofa mai pē ki heʻetau ngaahi polokalama mo e ngaahi fakafiefia ko eni ʻoku fakahoko. ʻIkai ke u lava ʻo lau hingoa ʻa kinautolu ʻoku mou ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ʻoatu e ʻofa ki he kau uitou, kae ʻumaʻā e kau fakaafe fakalangilangi, mo kinautolu kotoa pē. Pau te mou vakai atu ki he tafaʻaki fakatonga hihifo, ʻoku ʻi ai ʻa e tā pea mei ai ʻoku tuʻu mei ai. Ko ʻEletā Lolohea, kuo ne ʻosi mai pea mei he malaʻe ʻo e ngāue fakafaifekau. Mau ʻoatu ha ʻofa lahi kiate koe faifekau, ʻi he ikuna kāfakafa kuo ke fai. Pea ʻoku mau kolea ki hotau kāinga, mou manatuʻi ʻoku toe ʻaho ʻe fitu. Pea ʻoku tonu ʻeku maʻu, ke tau fakamamaʻo pea mei ai, koeʻuhi ko e lao e fonua, kae tautautefito ki he toʻutupu mo e tāutaha, ʻoku ʻikai ngofua ke tau ofi ki he faifekau. Neongo ʻoku sivi pē ʻo feʻunga, ka ʻoku fiemaʻu ke tau talangofua ki he lao ko ia, pea ʻoku mau kole ki he fāmili, ke mou tokoni muʻa, he ʻoku ʻaʻahi mai ʻa e Potungāue Moʻui ʻo ʻaʻahi kinautolu. ʻOku aʻu pē ʻo moʻua, pea ʻoku ʻi ai mo e tautea ki he niʻihi pehē, ʻo kapau te nau maumauʻi ʻa e tuʻunga ko ia. Ko e pōpoaki ia ʻoku ou ʻoatu kāinga, mo e talamonū atu, ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.